Perdre pour mieux aimer. Le jour où ma mère m'a dit de quitter la maison parce que j'aimais la mauvaise personne, j'ai cru que le sol s'ouvrait sous mes pieds. J'ai erré dans les rues de Lyon, le cœur en miettes, incapable de comprendre comment aimer pouvait tout me coûter. Les premiers soirs, j'ai dormi chez des amis, puis parfois sur un banc, la honte comme unique couverture. Chaque message ignoré de ma famille me rappelait que j'étais seul, que je n'avais plus de port d'attache. Mais dans cette nuit sans fin, j'ai rencontré d'autres âmes perdues, rejetées pour diverses raisons. On partageait nos histoires, nos douleurs, nos rêves aussi. Ensemble, on a trouvé un petit appartement, bricolé des dîners avec 3 fois rien et ri jusqu'à en oublier nos cicatrices. Ils n'étaient pas liés à moi par le sang, mais par une compréhension profonde, une solidarité que je n'avais jamais connue. Petit à petit, j'ai compris que la famille, ce n'est pas seulement ceux qui portent le même nom, mais ceux qui choisissent de rester quand tout s'écroule. Mes nouveaux amis m'ont appris à aimer sans peur, à croire en moi malgré les tempêtes. J'ai repris mes études, décroché un job, et chaque victoire, même minuscule, était célébrée ensemble comme une fête. Aujourd'hui, si je regarde en arrière, je n'échangerai cette tribu pour rien au monde. Être rejeté m'a brisé, mais ça m'a aussi libéré d'une définition étroite de la famille. On ne choisit pas d'où l'on vient, mais on choisit qui on devient et avec qui on avance. Parfois, il faut tout perdre pour découvrir qu'on mérite bien plus.